Ako po si Ismael Buban IV. Ako po bunsong aki ni dating Vice Mayor na si Doc Maying Buban. Asintugang po ako ni Councilor Ismael Bot Buban III. Ang pupunan ko po dyan, tatawan tapong focus sa energy. Medyo may problema po kita regarding sa energy, ang sa APEC. Tapos sa environment, ako po nagutubod na pag na-solve ta po ining problema sa environment, magkakaigwa po kitang di masyadong problema sa baha. Igo po ba kitang tigapod na Ecological Solid Waste Management. Ito po sa Republic Act 9003 ata, otherwise known as the Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ito po nagmamandate sa mga local government units na dapat po ma-achieve ninda 25% waste reduction kang sa indang mga basura through establishing an integrated solid waste management plans based on 3 Rs. Ito po reuse, reduce, recycling. Pero digdi po sa syudad kang Legazpi, igo po ba kitang mga material recovery facility na nagmamanage po kang sa tuyang mga basura, and at the same time, igo po kitang no segregation, no collection. Ito po, utob ta lang ito para po ang sa tuyang mga household makikooperate tapos mag-participate duman po sa tigigibutang mga ordinansa. Maduman pa po kita sa education. Siyempre, ngunyan po, halos pabalik na po ang sa tuyang face-to-face classes. Kaya ngunyan, naugma po ako. Nabasa ko nga po dati, duman sa UNICEF na the more the students are out of school, the less likely they are to return. Duman po sa tuyang mga estudyante na nasa harong lang, usually they po sinda nakaka-focus sa pagklase, wala po sindang time management. Gabus po nag-a-adjust na pamilya regarding po sa modular learning, kaya nadipisilan po sa tuyang mga estudyante. Kaya ngunyan po, sana magbalik na kita sa dating normal. And sa agrikultura po, sa Roman po ini sa medyo pinaka-problema man kang nowadays, medyo may kakulangan man sa inda. Sa suporta, kay puwanta lang sindang suportaran, pakusugon ta sinda, na daw kung ano po, ang pinaka-importante man duman mga road to market para po mas madali sa inda, matransfer sa mga produkto, tanganing mabawasan lamang po sa mga transport cost na tiglalaag duman sa produkto, tigdadagdag duman sa produkto para magbawas lamang sa presyo kang mga produkto na tigbabakal po kang mga consumers. And sana po suportaran po nindo ang sarong aki pa, ang Hoben pa, na eager to serve the Legazpeños. So paano mo po kaya matatabangan su mga estudyanteng daimaray nakaka-focus mag-adal sa harong? So lalo na sa mga nagtitipid, afford sa private study hubs, igwa kitang public library dyan sa Albay Park. Pero sa hiling mo po ba, kaipuhan ining i-improve or may possibility kaya na pwedeng madagdagan ang sa tuyang mga public library or ano po ang naiisip nindong plano? Paano ko po matatabangan ang sa tuyang mga students regarding po sa pagklase ninda? Ayo po sa question. Yes po. Siguro, ngunyan po baga, medyo modern na kita. Usually, ang mga libraries, dahil na napapansin, pero actually, helpful pa man ito, mas nakakapag-focus in the duman. Warang gadgets. Kung, on the other hand po kasi, pag ang gadgets ang tigamit para mag-research, usually, dakulo ng mga temptation para ma-transfer focus pag mga gadgets ang kaputa. Pero pag once na libro lang ang kaputa, mas mara ito, mas makakapag-focus ang sa tuyang mga students sa pagklase. And to answer the question po, na paano po ako makatabang sa mga students na nagkaklase, siguro ngunyan po pagtaong suporta na lang sa mga estudyante tangunyan. Pakusugon taman po sinda na tawan ta sinda ki mga support system. Nagtatauman po ang sa tuyang mga mga congressman po digdi na mga educational assistants para po lamang ganahan pa sinda mas lalo na mag-adal po and to focus sa studies ninda para makuha ninda ang goal ninda. Para po sa kuya, dakulao na bagay ang education. Ako po as a person, personally, tigtawan kong importansya ang sa kuyang edukasyon para makuha ko man sa mga goals and mga pangangaipo ko
Ang education po, grabe ngunyan ang competition sa trabaho. Kaya edge mo ito, nag-graduate ka, tapos magayon ang tinapusan mo. Ang mga paraoma tabi, kumbaga ang mga farmers are the backbone of our economy. Kumbaga, diyan kita minarely sa satuyang pagkakan, food security, food sufficiency. But, ngunyan yan na panahon, yung mga paraoma ta, guraw na. Dahil na mga successor sa inda. Pambihira na ang mga estudyante na mag-take agriculture or horticulture or farming. So, paano ta ma-encourage ini mga jóvenes na ma-involve sa farming para mas kumbaga, sa farming industry, mabuhay giraray and makamtanta sa food security. Otherwise, kung dahil na mga paraoma, na gutom mo kita. Ano tabi pwede mong question dyan? Yes po sir, actually totoo po yan. Ang sa tuya mga farmers, medyo may edad na, tapos nalilipasan na kang mga panahon. Ang sa indang mga aki, abo naman mag-farmers wala man po na sustigma po baga na pag farmer ka, pobre ka mo. Wala ka maabot sa buhay. Pero ngunyan po baga, ang gusto na ka mga aki kang farmers sa iba na usually bako na sa regarding sa agriculture ang tigakuan nindang mga course. Ngunyan po, siguro ang pwede ta po maitabang, magtaok po kita mga scholarships sa mga students na mataok kita ng mga incentivized programs para po magkuasin na itong mga courses regarding sa agriculture. By that, magkakaigwa kitang mga students na mga ma-focus sa agriculture, dakol po kitang magkakaigwa na araw kayan. Tapos, siguro, ipahiling taman po sa satuya mga farmers, so pagtao takisuporta. Usually po, day talaga tigaganahan ang sarong tao pag wala po sindang namamati na suporta, lalo na po pag hali sa gobyerno. Kaya ngunyan po, ako po sa administrasyon, kang ngunyan pong presenting administrasyon, na iling ko po asin namati ko, na igwa pong tigatao ang satuyang syudad kan Legazpi sa satuyang mga paraoma, kaya mas tigaganahan po sinda na magtrabaho as farmers. Sir, kung matawang kaning tsansa, anong komitiba ang gusto mong kaputan sa konseho? And sa komitibang yan, anong specific na programa ang gusto mong ipatao sa tao? Regarding po sa komitiba, siguro depende po yan. Pero kung akong matatawa na chance, gari gusto ko ang turismo tapos sa environment. Ako po medyo, arin sa puso ko ang Mother Earth sa environment eh. Ako, kuminsan nag-hiking ako, and gusto ko, pag after ko mag-hiking, clean as you go, para makatabang lamang kita sa Mother Earth. Tapos po, sa turismo, syempre, magayon na bagay po ang pagdakul na mga turista. Ako po, nagutubod na pag may turista, may nabubuhay na negosyo. Sa turismo po, may nabubuhay na negosyo, tapos may trabaho sa Lambang Legazpeño. Arog po kayo dakulo na po kitang magayon ng mga hotels na yaraon digdi po mismo sa syudad kan Legazpi. Ang mga turista po, ang airport ang international airport yaon na po. And ang sigurado, ang istayan nindakan digdi po sa syudad kan Legazpi, yaon po digdi ang mga kalidad na hotels. Kay puwanta lang po digdi, siguro ipa-improve so sa tuyang mga tourist spot. Digdi po sa Southern Barangay, may na iling pa lang po ako na Gary Falls na pwede siyang ipa-improve kang syudad kang Legazpi para lamang maka-attract yung mga turista. Tapos sa mga taga-duman po, magkakaigwasindang kita. Once na may turista, may negosyo sa mga constituents po na yaraon duman. Manong din sa padagos na pagtapok ng basura sa salog. Anong legislasyon po partikular ang pwede mong ibusol sa konseho if ever na manggana ka para mas lalong maging sustenidong malinig ang mga salog tapos mapugulan ang pagparatapok ng basura kan mga tao? Siguro po, regarding po dyan, sa pagtapok ng basura sa mga salog, ang mailing ko po dyan na proper implementation po kang mga laws at placed. Dakulo na siguro po kita ko ayan ng mga ordinansa na siguro may mga penalty pa po iyan na titao kang syudad kan Legazpi, pero day man po napapa-implement tapos na execute sa programa,
taday man po nagasurunod sa mga barangay levels. Siguro po ang kaipuan po digdi para ma-achieve ta itong gusto ta na zero waste po duman sa mga salog para malinig is to ipatawan ta pong penalize or itawan tang ang proper orientation tapos seminar sa mga tao po na naka-star po dyan sa mga salog. Tapos ipaaram ta na for the next generation, bako lang po sinda ka na may kinabang sa mga masunod na henerasyon, kairak man po. So mga aki ninda, so mga aki ka mga aki ninda. Ito ang pinaka-importante man sana po dyan, mag-participate po sinda sa mga ordinansa. Ang pinaka-importante po, makipag-participate sinda. Wala man pong nag-prosper na mga ordinansa, kundi po ang cooperation kang kada saro po. Sa aspect po kang transportation, lalo na ngunya na igwa na kitang international airport, paano po kaya sa iling mo ma-improve ini? Pwede ba or feasible ba na madagdagan sa tuyang mga taxi or magkaigwa kita ni na Grab taxi or Grab car? Regarding po sa transportation papunta po sa airport, ang airport na po bagangunyan nasa daraga na Alubo po ito yaw na duman, tapos ang palaog pa lang duman harayo na. Usually digdi igwa na po kitang atan taripa kaan na tiga pa implement. Ang kaipuan ta sana ma-implement ito tapos constant monitoring. Dakulon manggiraray nagrereklamo kaan. Mahal po talaga ang gas ngunyan. And siyempre, pag mahal ang gas, siyempre, mahal man po kayo ng pamasahe na itatao kang mga drivers. Ngunyan po baga, ang nahiling ko niyan, date na lang po ang mga taxis medyo date po natangkilik digdi sa syudad kang Legazpi. Ang Legazpi man sana po, actually, ararani man sana ang mga services, ang mga stores na dudumanan buko po siya, actually, mga hararayoon. Kaya di siya masyado natangkilik, kaya ngunyan, medyo date na lang. And yung Grab nga po, wala pa man po digdi, day pasinda naglalaog digdi, day nanda nahiling so market digdi sa syudad kang Legazpi. Pero pag once na iling ninda na magawin digdi ang pag highly urbanized na po ang syudad kang Legazpi, sigurado mas dakol po kan ang mga investors na malog po digdi sa syudad kang Legazpi. Thank you po. Subago, nauna ba yung matabi kagawad na nature lover ka? Kumbaga, environmentalist, sige mo rabas, konsensaya ng mga kabubuldan. Siguro nailing mo man kung gurano ka na destructive na maray o na destruction ng maray ang satuyang kapalibutan, maybe because of natural cause or whatever, man-made cause. So, paano ano ang gigibo mo tabing lakdang sa konseho? Tangani makabalik na pag nagdumang ka sa bulod, talagang mailing mong green, may mga kahoy, etc. Yaon po sa mga igabot ng flora and fauna. Tangon yan, data na ang pambira na mailing yan. So, as a environmentalist katabi o nature lover, anong proposal na gigibuon mo sa konseyo para makabalik yan? Ako po, sabi mo actually, nature lover po talaga ako. From time to time, ito po ang, kumbaga, tigluluwasan ko man, pagpagalon ako, minasa kataw kibulod kaan, hiking, tapos naman po nag-overnight. Ako po, ang pamilya usually, Uraldo po kami nasa southern barangays. Yawan po dyan ang mga daga ang mga binakalming mga daga. Dyan po kami nag-invest sa daga. Gusto mo po, pag may kasabihan po baga kita na pag may tinanim, may aanihin. Kami po, na pamilya ito po ang, ang kabuhayan man, pagtatanom. Kaya siguro, dakulo man po bakit ang mga organizations na nagtatabang para mas mapagayon pa ang satuyang Mother Earth. Ang kaipuan taman sana sa inda, supportaran ta po sinda. And syempre, di man po basta-basta ma-destroso ang satuyang nature kung ayawan po permi ang DNR para mag-constant monitoring po kang satuyang mga forest po. Thank you po. Ngunyan, saro sa mga apektado maray kaya ng pandemya, inipigapod tang mga saradit na paratyenda. To the extent na sa iba, talagang nagsara na kan sa indang pagtinda. Dahil naman dahil na sindang kapital.
dahil naman kay dakul na parabakal. In other words, talagang nasara. They pa nakabayad kan permit na pigahagad sa city government. If in case yaong katabi sa sanggunian o pigaputang August body, ano po ang sa imong ipapasar na propestong lockdown to help these small, micro, medium enterprises na makabangon-bangon lamang, total nasa alert level 1 naman kita. Anong mga programa tabi? Thank you po, sir. Ako po, sir, nagtutubod ako duman sa support local. Tangkili kuntang sa diritang produkto para by that, nakakatabang na kita sa mga sadit na negosyante. Tapos, parang we are engaging in our own economy para natatabangan ta sinda sa mga sadit na negosyante at the same time, nagkakita pa sinda. Tapos, nakakatabang pa kita sa ekonomiya po kang sa tuyang syudad. Data na kaipuan magparatangkili kang sa luwas kang syudad kan Legazpi, naigwa naman sa nakita digdi sa syudad kan Legazpi. Ano pa nga po, sir? So, apot po? Sabi ko, sa sanggunian panglungsod, anong mga measures na pwede mong ipasar tanganing ma-afflict man ining mga saradit, lalo na so iba dyan talagang nagkawararan ki trabaho, ki negosyo, din ng kapital. Siguro po, sir, once na naglog ka po kaya, sir, ki negosyo, you are already taking a risk. Pero since ang gobyerno po, kay puan mangyari, dapat maging human, mamatiun man, so namamati kang mga sadita negosyante. Siguro tawan ta sindang mga tax holidays or ilingunta, so matrix kang taxes, para by that po, nahiling ninda na may gobernong nagsusuporta po sa indang pagnenegosyo. Ngunyan po baga, actually medyo issues po yan na taxes digdi po sa syudad kan Legazpi. And gusto ko lang po iparam sa Gabos na poon po kang sa research ko po, poon po kang 2007 up to present, wala pong pagtaas ki business tax dito po sa syudad kan Legazpi. Kung minsan po nagreklamo sa iba, halangkaw da po ang babayadan ninda. Minsan, nami-misinterpret po ito. Siyempre, pag halangkaw po ang kinita mo, halangkaw man po ang babayadan mo. Pero pag ibaba man po ang kita mo, siyempre, ibaba man po ang tax na babayadan mo. Ito masana po ang gusto kong iparam sa Gabos po na syudadano ta. Pag ikaw po nanggana, ano ang pinakainot mong ordinansa na gusto mong ipasa? Siguro manungod sa education, po. Ngunyan po baga, mabalik na so face-to-face classes ta. Ngunyan na present po, igwa po kita na ordinansa na nagataong scholarship po sa mga high school student. Per year level, igwa po kitang 15 students na estudyanteng scholars. Pero maski estudyante ka po bagang scholar, may mga tigabayadan na miscellaneous expenses. Tapos, siyempre, sa pamasahe pa duman sa eskwelahan. Digdi po sa City Government of Legazpi, libre po iyan. Ang gusto ko lang pong gibuhon, siguro dagdagan tao, i-improve ta ito. Doable and feasible po, ang gibuhon itong doble. Pwede po itong gibuhon na 30 students na scholars. Igwa po kitang SEF, igwa po kitang Special Education Fund na pwede po magtaong suporta sa mga deserving students na gusto man po mabago sa estado kang buhay ninda. Ngunyan po baga, medyo difficile talaga ang buhay. Ilingon ta kung sisay sa mga deserving students para lamang makatabang sinda sa pamilya ninda. Thank you po. Ano po ang programa or legislasyon na pwede mong ipasar kung ikaw manggana para matabangan ang satuyang mga senior citizens in particular? Ang ngunyan po baga, ang sa tuyang mga senior citizen, manlain-lain and mag-ibong-ibong ang mga payout. Ini po sa mga benefits ninda, tapos mga payout ninda, mga cash incentives ninda, tabang lamang po itong ngunyan para sa tuyang mga senior citizens. Pero ito po, ano man sana po ito, Gariband Aid Solution para po makatabang sa mga senior citizen. Bako po ito pang haraluyan, piraman sana po ang amount kang ang 2,000 or 3,000 sa sarong senior citizen. Pambakal sana po ito kay mga maintenance ninda, kulang pa duman, so pang oral daw ninda. Siguro po ang pwede kong
maitabang sa tuyang mga senior citizen. So pagtao po sa indak yung mga discount. Actually, igual na po kayo ng ordinance sa digdi sa syudad kan Legazpi na may mga discounts po sinda na arog po kayo digdi. Kay puhan lang partner store sinda kang syudad kan Legazpi para makuha nila itong discount from 5% to 10% po ata. Tapos, igwa man po ko dadigdi. Sa kaaraman po kang mga senior citizen, igwa po kitang libreng sine na pwede nindang i-avail. Ayan po, napasa na po yan digdi sa syudad kan Legazpi. And kay po, ipaaram talang sa indan, igwa pong araw kayo ni ordinansa. Thank you po. Natatakay puan isurat si Mr. Ismael Buban IV sa balota. Siyempre po, dapat isurat ang sarong Ismael Buban IV sa balota, numero 9. Bako na po ngunyan, written, shading na lang kita. I-shade po ang numero 9. Tawan tapon sa ang sa tuyang mga kaakian. Ako po nagutubod na the youth of today are the leaders of tomorrow. Ang sa tuyang mga kaakian ngunyan, iuman na po ang mga masunod na leaders kang masunod na henerasyon. Ako po ngunyan, 30 years old na palaan po ako, baby face lang, pero 30 years old na po ako and single day pa po ako tiga-agom. Kaya most of my time, siguro itatao ko po sa pagserbe sa syudad kan Legazpi. And ako po, day po ako nasusupog maghampang digdi. Ang winalat po na legasiya kang sa kuyang ama na si Doc Maing Buban, maski sarong bagay, wala po akong ikakasupog. Proud na proud ako, nasarong aki ako kang sarong Dr. Ismael Buban Sr. Ako po nagutubod na kung ano po ang puno, siya din po ang bunga. And ako po ipapatuloy ko ang napuunan kang sa kuyang ama na si Doc Maing Buban. Pero siguro po na minsan, permi ko na may mention ang sa kuyang ama. Dakol po nagibuhan ang sa kuyang ama. Gusto ko lang siyang, ako niya digdi sampang ningdo as a proud son and gusto ko pong ipatuloy and day ko po ipapasupog ang pangaran na Ismael Buban IV. Thank you po. Kung public service man lang po ang sa imong katuyuhan, natakinagay po ano pang kumandidato? Public service po kaya, sir, pag nasa posisyon ka, mas malawak po ang scope na pwede mong matabangan. Pero po ako, as normal citizen, ako po nag-iintraman sa mga organization, tapos date lang po ang scope na natatabangan me. Pero ngunyan, nahiling ko man po ito sa kuyang ama, na kaya po siya, gusto ho niya permi maglawag sa lado politika, para mas dakol po ang sa iyang matabangan. Ito po baga, nagbubulong po ito na libre, and nagtataong bulong na kasama pang pamasahe. Arog pong ito, bako po palaog, kundi serbisyo, bako negosyo. Ang gusto ko pong ituloy sa ginibukang sa kuyang ama. Salamat po. Mga tugang, sa mga oras pong ini, nagugunta na po ang sa iyang closing statement para po sa mga botante kang siyudad ni Legazpi. Nata po karapat dapat siya na ibugtak niya to sa pwesto bilang City Councilor kan Legazpi. Good afternoon po, Graray Sagabos. Ako po si Ismael Buban IV. Ako po nagutubod na ang tunay na leader may integridad, tapos sincero na maserbe sa syudad kan Legazpi. And the people will be the judge kung gusto po ninda ang itong leader na ito. Ako po, nasusupog na maghampang digdi sa indo. At ako po, maserbisyo man sana. Kumbaga, good governance. Narumduman ko ano po ang good governance. Nag-work po ini with transparency and social responsibility. Nag-work po sinda hand in hand. Ako po, nagrespeto sa rule of law. Kumbaga, ang good governance po respects the rule of law and recognize that public office is a public trust. Kaya dapat i-exercise tayo in the public interest, bako po sa personal na interest or political interest. Ako po naghahampang digdi sa indo para mag-agad po kisuporta asin tiwala na ini pong aki ining hoben na nasa hampang nindungon yan. Day po masusupog na maghampang sa indo. Maski arin, wala po akong ginibong maraot. Ang gusto ko lang po magserbisyo sa mga Legazpenyo. Sigurare po, day po nindong malingawan. Ang election po is Mayo 9 and ang sa kuyang numero is numero 9. Sigurare po, numero 9. Ang sarong aki na gusto magtabang sa syudad kan Legazpi. Thank you po.